Ah, ah. Ang kukuha mo, anak. Ay, saan naman, anak eh. You get the balloon. Balloon. You get the balloon. Anak. Ah. Ah. You get the balloon. Clap your hands. Yay. Clap your hands. Pero naubos mo yung pagkain mo. Hindi nga, tapanis. Ay, yung lagay ng ulam? Nandun din sa lagay ng kanin. Ay, clap your hands. Ay, yung ano mo, yung ulam, ubos. Inuubos ko na. Panis na yung kanin eh. Ah. Oh. Ayan ang papa. May I borrow? Oh. Ah. Ano? Wala na. No? Oh. Oh. Galing. Galing naman. Oh, tabi na, tabi na, tabi na. Oh, tabi na ni Papa. Oh, oh, oh. Tabi na ni Papa. Ah, sino yun? May see your teeth. May see your teeth.